Halo, selamat malam semuanya. Nama saya Anda Tiori Lestari, panggilannya Dini. Itu beda ya. Oke, saya 37 tahun, seorang pegawai bank. Saya mau cerita perkenalan saya sama Tiar90 itu karena teman kantor saya pakai Tiar90. Dia itu, saya ketemu dia setiap hari, tapi saya bisa lihat juga perubahan dia setiap harinya. Makin hari makin slim, makin glowing. Terus saya tanya, Ci pakai apa sih? Dia bilang pakai Tiar90 gitu kan. Terus dia bilang gini, keluhan kesehatan kamu bisa membaik loh. Dia tahu karena saya suka curhat sama dia kalau saya itu mensnya nggak teratur, terus saya juga BAB tuh nggak lancar. Saya tuh BAB bisa 2 atau 3 hari sekali. Jadi perut saya tuh buncit dan buncitnya tuh keras. Dan kalau BAB tuh sakit, itu pokoknya nggak nyaman banget gitu kan. Terus saya juga di kantor saya nggak ada lift ya. Kantor saya lantai 4, nggak ada liftnya. Jadi saya naik turun itu ngap banget. Apalagi saya ini adalah S3 COVID ya. Jadi ya kayaknya kesehatan tuh makin memburuk gitu kan. Terus jadi udah deh aku ambil aja. Walaupun pada saat itu suami saya tuh no banget. Ngapain sih kamu ngambil program gituan? Emang aku pernah komplain kamu gendut gitu kan. Tapi dia bilang emang aku pernah komplain kamu gendut, berarti aku gendut dong menurut kamu. Ya kan? Aduh. Terus abis itu aku terima kamu apa adanya. Itu kan saya sangat kontradiktif ya sama omongannya dia. Terus ya udah deh, akhirnya saya pokoknya ya udah pakai duit sendiri juga. Nanti kalau berhasil kamu gantiin ya, aku bilang kayak gitu kan. Terus ya udah akhirnya aku jalanin programnya dengan serius dan aku senang banget dibantu sama coach-coach yang profesional. Jadi aku bisa dapetin hasil yang aku mau. Aku mens teratur, BAB lancar. Oh ya, aku ngorok. Jadi kata suami aku ngorok. Jadi kata dia seminggu atau 2 minggu setelah aku program, dia tuh kebangun tengah malam, dia giniin bawah hidup aku. Dia pikir aku nggak nafas. Dia takut ternyata Tiar90 bisa bikin aku berhenti ngorok gitu. Pokoknya aku senang banget ya buat teman-teman yang lagi jalanin programnya yang baru mulai. Ayo jalanin dengan semangat, dapetin hasil yang terbaik karena ini bakal bermanfaat banget buat kesehatan, bakal lebih pede. Kalau Mas Aji tadi efek sampingnya dia jadi suka ngaca, kalau saya jadi sering foto dan suami saya suka bilang, tumben kamu sekarang fotonya mau di depan aku. Jadi saya ngumpet di belakang suami saya, setengah badan ngumpet di suami saya gitu kan. Nah ini sekarang saya udah pede banget ya. Semoga sharing saya bermanfaat, jalanin programnya dengan serius, dengan happy, biar nanti